strength. Well, we bow down and worship him now. How great, how awesome is he. We stand and lift up our hands for the joy, joy of the Lord is our strength. Jesus, we bow down and worship him now. How great, date today is the 26th of June. Pe ko hono tohi ko ē ʻa e ʻaho ni, ko e 26 ʻo e ono. Can anyone tell me why that number seems familiar? Because today, neongo ʻetau foʻi ʻaneafi, we still made it to the 26th of June. Amen. Whether we win or we lose, it doesn't matter, 'cause we're here on another day. Amen. Why don't you rise to your feet? I'd like to warmly welcome you to the house of the Lord this afternoon. Whether it be your first time, whether it be many times, it's so good to see your face in this place. Amen. Why don't you go around, shake hands with one another, greet each other in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. ho loto. Why don't we just worship you in this place? You're worthy, Jesus. Mighty is your name, Jesus. There is power in your name, Jesus. We believe in you, Jesus. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. Church, I speak Jesus. Come on, why don't you sing with us and worship your name? Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. life into our families. We speak life into our churches, oh Lord. You are here with us in this place. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In the mighty precious name of Jesus we pray. And everybody says, amen. And everybody says, amen. Lolotonga hoʻomo meʻa ki homo nofoʻanga, kole pē ki he kau ʻasa, tānaki mai ʻetau vahehongofulu mo ʻetau meʻaʻofa. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Kinautolu ʻoku nau meʻa mai ki he ope. Tapu, falala, ola. Mai fale, fefine mo tangata. Pehē foki ki he kau taki. Ko e tīkoni, mo e kau toenga e kau maʻu lakanga hono kotoa ʻi fale ʻo e Tamai. Pea ʻoku ou fakatulou atu. Kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ni ke fai ha vahevahe mei heʻetau folofola. Pea ʻoku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa. Haleluia. Tauange ki he ʻEiki ke ne ngāue mai hotau loto, mo hotau laumālie, ko hono ʻuhinga ko e fekau ne ʻomi ʻi he efiafi ko eni, ke tau ʻinasi kotoa ai. Ka kimuʻa ia ke vahevahe, fakaʻamu pē ke ʻoange faingamālie ko eni ki he kau hiva. Ko e konga eni ʻo ʻeku vahevahe ʻi he efiafi ko eni, ko e hiva ko eni. ʻOku ou tui kapau te ke mālieʻia ai pē he hiva pea tau feʻunga ai pē, pea tau lava ai pē. ʻĒmeni. Kae tuku pē ke ne laveʻi ho loto, mo hoʻo fakakaukau, kae lava ke fakatahatahaʻi mai, fakamāʻopoʻopo mai ʻetau loto ke tau nofo maʻu he folofola ko ia, pea mo e fekau ʻo e efiafi ko eni. Ko ia ʻoku ou fakataha kau hiva. Ke nau fai. ʻIo ʻEiki, ʻio, ko ho finangalo ke u fai. ʻIo Ke fai pē hoʻo finangalo, kae ʻoua naʻa fai homau loto. He huafa ikuna mo lavameʻa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kapau ʻoku ʻi heni hoʻomou folofola, kole pē ke tau vakai fakataha. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku ʻikai ke nau kei faʻa tatali. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ke fanongo ki he folofola pe ko e feimoʻosi ʻa ʻetau vahevahe ʻetau folofola. Haleluia. ʻOmai pē ha kiʻi taimi nounou moʻoku. Naʻa ku vahevahe fakaʻosi. ʻIo. Fekauʻaki e kaveinga pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. The last time I was sharing with you, it was about the will of God. Naʻe fakafelāveʻi, pe fakamamafa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. The emphasis was on the will of God. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou ʻomai e folofola ko eni, ko ʻeku fakakaukau pē ʻoku fiemaʻu pē ke toe fai hano fakaʻaiʻai mo fakalotolahiʻi kimoutolu ʻi he mahuʻinga ko ia ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. And I bring here again the thought and the challenge to us, how important it is to do the will of God. He ko hono ʻuhinga kapau he ʻikai ke tau ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, Because if we do not know the will of God, te tau fakakaukau ʻoku tau kei pukepuke pē, ʻoku tau kei fononga pē he taumuʻa ko ia ʻa e ʻOtua. We will assume that we are still staying within the purpose of God. Ko e meʻa pango mo fakamamahi, But the disadvantage is haʻatau toki ʻilo ange kimui that we would realize after kuo fuoloa ʻetau mamaʻo ʻa kitautolu mei he finangalo ʻo e ʻOtua. That we have well departed from the will of God. ʻO kapau ʻoku ke haohaoa, ʻoku ʻikai ke ke toe fou koe ha palopalema. And if you are perfect and you do not go through any trials or challenges, Kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke nofo koe ha palanite kehe mei māmani, and if you are living on a different planet from earth, ʻoku ʻikai ke u talanoa au kiate koe. I'm not speaking to you. ʻOku ou talanoa ki he tangata, pea mo e fefine, I'm speaking to the man and woman ʻoku nau moʻui mai he maama ko eni, who are living in this life, pea ʻoku nau fou he meʻa tatau pē he ʻaho kotoa pē. And they're going through the same thing every day. ʻI he taimi tatau pē, At the same time, ʻoku kei fiemaʻu pē we still need ke nau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. To do the will of God. Fokotuʻu ange koe ʻi he scale ko ia, pe ko e meʻafua ko ia. Let us put ourselves on the scale ʻI he fiemaʻu of the need ke ʻi hoʻo moʻui e finangalo ʻo e ʻOtua, in your life for the will of God. Ko fē ia ʻoku ke ʻi ai? Where are you on that scale? Tohi ʻa Kolose pea ko e vahe hono ʻuluaki, veesi hono 9. Colossians chapter 1, verse 9. Pehē hono fakalea. It says, Pea ko e meʻa ko ia foki, talu ʻa e ʻaho naʻa ma fanongo ki ai, ʻoku ʻikai tuku ʻa ʻema hūfia ʻa kimoutolu, pea mo e holi ke fakafonu ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e ʻilo ki hono finangalo, ʻi he poto kotoa pē mo e ʻilo fakalaumālie. Colossians 1, verse 9. For this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying. Pehē ʻe he tamaioʻeiki ko eni ko Paula, ʻi heʻema fanongo, ko ia mo hono foha ʻi he ʻEiki ko Tīmote. With his spiritual son Timothy, says, Ko e fuofua taimi pē naʻa mau fanongo ai kia kimoutolu, Since the day we heard about you, naʻe kamata ʻemau lotu. We began praying. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga, naʻe fiemaʻu ai ke fai ʻa e lotu. There was a reason why prayer was required. He ʻoku nau ʻilo, ko e meʻa tatau pē ʻoku nau mateakiʻi, ko ia pē ʻoku na mateakiʻi. For they knew that their purpose and their purpose was the same as those who were saved. Talamai heni, ko e meʻa fika ʻuluaki ʻoku fiemaʻu ʻe he tangata ko ia ʻoku ne fai e finangalo ʻo e ʻOtua. The first requirement of a man who's doing the will of God is this. ʻIkai ke fiemaʻu pē ke lotu maʻana. He doesn't only just want prayer for himself, Ka ʻoku fiemaʻu ia ke toe lotu but he wants to pray for others. Kaungā fononga. ʻIkai ke tuku ʻema hūfia ʻa kimoutolu. We have not stopped praying for you. Pea mo e holi ke fakafonu ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e ʻilo ki hono finangalo. And our continual ask of God to fill you with the knowledge of his will. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Fiemaʻu ia. We need. ʻIkai ke tau ʻiloʻi pē heʻetau fakakaukau. Not just to know of God in our thinking, ka ʻoku fiemaʻu ke ʻalu hifo ki hotau loto. But it must come down to our hearts. ʻA e finangalo ʻo e ʻOtua. It will change and differ from day to day. ʻOku ʻi ai e faʻahinga te nau ʻi ʻolunga, ʻi ai e faʻahinga te nau ʻi lalo. There will be those who are high up and those who are down. Ka ko e meʻa ke tau ʻiloʻi, But what we must know ko hono fakaofo ko ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻoku ʻofa. is the wonder is we have a God who is a loving God. ʻIkai ke ngata pē heʻene ʻafioʻi ʻa e meʻa ʻoku tau fou fakaʻaho ai. Not only is he aware of what we are going through, Ka ʻoku ne tokoniʻi kitautolu ʻi heʻetau vaivai. But he carries us through in our weaknesses. Talamai, fakafepakiʻi ʻe he ʻaposetolo ʻe Paula ʻa kinautolu ko eni. And the Apostle Paul challenged these people and their thinking. Naʻe anga fēfē fakatau ki monū ʻa e moʻui? ʻOhovale pē, kuo mou toe fakaʻikaiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki. How is it that as you are moving forward, you have now denied Christ? Kuo mou tukuakiʻi, kuo mou toe, ʻikai ke fai ha moʻui ia, ʻikai ke ne lava ia fai ha fakamoʻui ʻe taha he ʻEiki ko eni. You are now doubting his ability and saying he cannot save or he cannot heal anyone. Ke tau aʻu pē ki he tuʻunga pehē, When we reach this point, kuo tau fakafehuʻia kitautolu ʻa e ʻOtua when we are questioning the God who created us. Fakakaukau ange ki ai. Think about this. Ki he mahuʻinga ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau fai. To the importance of doing God's will. Yes. Moʻoni ʻoku faingataʻa he taimi. ʻI ai e ngaahi tuʻutuʻuni ʻe ngali fefeka pea mo mamafa kiate kimoutolu. There are words that are heavy to take. He taimi, mahalo ʻoku ʻoatu ke fai, pe ko ha kavenga, fiemaʻu ke fua. Or perhaps an instruction, a direction, a responsibility that you are required to do. Ko e ʻOtua tatau pē te ke fehangahangai mo ia he ʻaho ko ia, ko e ʻOtua tatau pē fehangahangai mo au. Same God that you will see on that day, the same God we see today. Fakamaauʻi kimautolu, ʻa e kau taki lotu mo kinautolu malangaʻi e ongoongolelei. And he will judge those who teach and preach the word, ʻO laka hake ia kiate kimoutolu. Meʻa tatau pē te tau fou ai. Even heavier than the new believers. Naʻa mou fai homou fatongia ʻaki homou lelei taha pe ʻikai? Did you do your responsibility to the best you could? Ko e meʻa ia te tau tuʻu he ʻaho fakamaau. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e faʻahinga tamaioʻeiki lototoʻa, hangē ko Paula. He ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke mahuʻingaʻia pē ʻi heʻene moʻui, ka naʻa ne toe mahuʻingaʻia he kakai kehe. He was not only valued in his own life, but the lives of the fellow Christians. ʻOku ke toe mahuʻingaʻia ʻi ha moʻui ha tokoua pe ko ha tuofefine ʻoku ʻikai ke ʻi heni he efiafi ko eni. Do you take value in the life of a brother or sister who is not here this evening? Tokanga ha feituʻu siʻi faingataʻaʻia ai. Whichever place they may be that they are struggling in. Tokanga ha fāmili, tokanga haʻo maheni ʻoku nau fou he ngaahi faingataʻa ko eni, ka ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo tala mai. Fakaʻofa, pea mo fakaloloma. ʻE fanongo he ngaahi uike ko ia kuo maliu atu he meʻa naʻe hoko ko ē ʻi Kenipela, fekauʻaki mo e fānau. In the past few weeks, in what we've heard regarding the children in our Tongan community in Canberra. Fakamamahi ki he taimi ʻoku fanongo e tamai pea mo e faʻē ki ai. What a deep sorrow it is to hear the parents. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e faʻahinga meʻa naʻe hoko ki he fakakaukau e fānau ko eni. We do not know what was in the thinking of these children. ʻE aʻu ki ha tuʻunga ʻoku nau That they would reach a point sai ange ke toʻo ʻenau moʻui for them to decide to take their own lives. Ko e fakakaukau, naʻe ʻi fē ia e tamai pea mo e faʻē? We can say, where was the mother and father? Naʻe ʻi fē ia kinautolu naʻe fiemaʻu, naʻe totonu ke nau fai e tokoni? Where are those who should have helped or stood by their side? Ko e ngaahi fehuʻi ia, mo e ngaahi munomuna, kimui, hili ko ia kuo ʻosi hoko e maumau ia, kuo ʻosi hoko. These are the questions that we can say after the fact. Ko e hā hoʻo meʻa naʻe fai, naʻe ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua? What did you do that you did not take value in the will of God? Naʻe iku ai ʻo mole e moʻui ko eni. That here these lives were lost. Siʻi longaʻi fānau ko eni. Ko e hā e meʻa naʻe fakatau ai ki he moʻui pea mo e monūʻia, kae hili pē kuo liliu ia ʻo afe ia ki he fakamalaʻia mo e mate? Foki mai pē ki heʻetau fili. We return it to our choices. Ko ʻetau fili ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ʻetau fili. Our choice is important. ʻOua te tau fakatatau ʻetau fili ki he anga ʻo ʻetau fakakaukau. Let us not make our decisions in line with what we think or by what is happening to us. Mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai kiate kitautolu. Talamai ʻe Paula, tau fili. But Paul says, choose. Tau fili ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau tuʻu maʻu ai. Choose the Lord Jesus Christ and stand firm in him. Tau fili he ko hono finangalo ia ʻo e ʻOtua. For that is the will of God. Ke tau fakafanongo ki he tataki hono Laumālie Māʻoniʻoni. That we would heed to the leading of His Holy Spirit. Lahi ʻetau fanongo ki he kakai kehekehe. We can hear the advice of many different people. Lahi ʻetau fanongo ki hotau fanga friend, ʻoku nau ʻi tuʻa haʻu foki heni ka hā fua tuku hoʻo fie lotu. He ʻoku ke kei siʻi ke ke haʻu ke lotu. Tali ke ke ʻalu matuʻotuʻa pea ke toki fakatōtōlaʻā mai ki falelotu. ʻIkai. ʻOku ʻikai ha taimi ia ke toki fakatōtōlaʻā mai ki falelotu. There's no time to waste. ʻOku maʻu pē taʻu 1 ki he taʻu 100 ʻi Telekava mo Takaunova. You can find any age in the cemetery. Mo e ngaahi rokiuti ē mo fē. ʻOku ʻikai ke toe fakalaulau taʻu ʻa Telekava ia mo Faʻitoka. The grave does not favor any age. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ʻoku fiemaʻu e finangalo ʻo e ʻOtua ke fai. What I'm concerned of is we must do the will of God. ʻOku fiemaʻu e finangalo ʻo e ʻOtua ke hā mai, ʻoku tau sio ki ai, ʻo ʻio ko eni. We must reveal the will of God, that we see it, ʻOku tau feinga ki ai. That we are striving for it. Vivili, vilitaki ki ai. He ʻoku ʻikai ke fuoloa e taimi. He kapau ʻoku ʻiloʻi ʻa e angatonu mo e moʻui fakaʻotua ʻi hono siasi. And if righteousness can be found in this church, pea ʻoku fiemaʻu ia ke pukepuke, ke tauhi maʻu. Then we must hold on to it. Kapau ʻoku ʻi ai ha tuʻunga ʻoku fiemālie ai hoʻo moʻui he taimi ni, fēfē ke ke toe hiki ki ha lēvolo ʻe taha? You feel that you are too comfortable where you are. Mahalo naʻa ʻoku ke fuʻu māfana he foʻi tuʻunga ko ena. How about you lift up? Maybe you are too comfortable where you are. Mahalo pē ʻoku fiemaʻu ke toʻo ho sipika ke kiʻi tuʻu ki ʻolunga fāfā holo. Maybe it's too warm, you need to spread out. Kiʻi fakaʻaiʻai pē ho loto pea mo hoʻo moʻui. To encourage yourself and urge yourself to lift up your faith. Ko e moʻui ia ki he ʻEiki. Living for the Lord. He ʻikai ke fakafalala ia he tangata. It's not dependent on man. Te tau fakaʻofa kitautolu ka tau ka falala he tangata. Talamai, ʻave ʻetau falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. It says, put our trust in the Lord Jesus Christ. Talamai ko e kamata ia ʻa hono fatu ko ia e tangata. And that is the beginning of the forming of man. ʻE kamata ia ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. Begins in the will of God. ʻI heʻene fai teliha pē ia ʻaʻana. In God's own reign. ʻIkai tau lau ai hotau monūʻia. That not our blessing and favor. ʻOku tuʻu ko eni pea mou meʻa mai ko ena. As I stand before you and as you are seated here, it is the will of God. Finangalo pē ia ʻo e ʻOtua. Vakai ki hotau tāpuaki. See, not our blessing. Tau toki haʻu tautolu ia faifailoto mo e meʻa. We may come and do as we wish. ʻIkai ke tau fakakaukau kitautolu ki he finangalo naʻe kamata mei ai. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua. But we do not think of the will of God. Ne hanga fakatupu ai kitautolu. That He has created us. Ke tau maʻu tāpuaki he ʻaho ko eni. That we would receive the many blessings today. Talamai he veesi konga ko eni talamai. Ko ʻetau ʻiloʻi hono finangalo, ʻoku tau lotu maʻu ai pē. As we know His will, we pray continually. Amen. Ko e lotu ko hotau fetuʻutakiʻanga ia pea mo hotau ʻOtua. Prayer is our communication with God. Kāinga tui. Believers. Kapau ko e tangata ko ē ʻoku ke manako he lotu. If you are not a man or woman who likes to pray, ʻIkai ke u ʻilo ia pe ko e tuʻunga fē ʻoku ke ʻi ai. I don't know then which position you are in. He taha au, ko au ia ʻoku ou pule ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku ne. But it is God who is in control. Ko fē tuʻunga ʻoku tau ʻi ai? What is the position we are in? Yeah. ʻOku hōifua e ʻOtua ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai pe ʻikai? Is God pleased with the position we are in or not? Pe ʻoku fiemaʻu ke tau toe hiki tō ʻetau moʻui. Or do we need to lift up to another level? Amen. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau naʻa tau fakapikopiko ʻaneafi, fēfē ke tau kiʻi lokomoʻui he ʻaho. If we were lazy yesterday, let us become active today. Kapau naʻa tau tōtōʻohi ʻaneafi, fēfē ke tau toe kiʻi fakavavevave ange. If we were delaying yesterday, how about we Fakahaaʻi pē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ngāue ke ne fakaʻaiʻai e moʻui ʻi he lalaka ki muʻa. In our lives for us to move forward. Ko e lotu ko hotau fetuʻutakiʻanga ia pea mo e ʻOtua. Prayer is our communication with God. Ko e meʻaʻofa ia kuo ʻomai he ʻOtua ke fai ʻaki ʻetau tauhi vā pea mo hotau kaungā fononga. The connection God has given us to stay connected to each other. Hallelujah. Ko ʻetau fefakaʻaiʻaiʻaki, Kamata heʻetau felotuʻaki. And when we encourage one another, it begins with praying for one another. Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke tau haohaoa. And none of us are perfect. Fiemaʻu he tangata kotoa pē kuo fanauʻi mai he māmani ko eni ʻa e lotu. Every man and woman needs prayer. Hallelujah. Fiemaʻu ʻaupito ʻe kitautolu e finangalo ʻo e ʻOtua. We need the will of God. Talamai heni, pe ko haʻane fiemaʻu fakafoʻituitui, ka ko ʻene poupoua e kau mateakiʻi mo e feʻofaʻaki, pea mo e feʻofoʻofani. Ko e foʻi konga ia ki mui ko ē he. Talamai, ko e moʻui ia. Ko e moʻui ia kuo feilaulauʻi. That is the life. Feilaulauʻi ko ia ʻe Paula ʻene moʻui. Talamai, naʻa ne mateakiʻi ʻa e feʻofaʻaki, pea mo e feʻofoʻofani. ʻIkai ko e meʻa lelei ia ke fakahaaʻi ʻa e feʻofaʻaki mo e feʻofoʻofani hono siasi? ʻIo. Fiemaʻu ʻa e feʻofaʻaki mo e feʻofoʻofani ʻi he fāmili. We need love and unity in the family. ʻOku ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ai ke tau ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. And within that family unit, it shapes us to understand the will of God. Fakafetaʻi ko e tokotaha ko ē naʻa ku faʻa haʻu ʻo ʻaʻahi kiate koe. Praise God for the person who visits you often. Fakafetaʻi ko Nela. Praise God for Brother Nela. Ko ʻene faʻa ʻalu ʻo ʻaʻahi holo. Visiting. Kiate kinautolu fiemaʻu e tokoni. To those who need help. Ko e feʻofaʻaki ia, ko e fetokoniʻaki. Fakahaaʻi ai. ʻOku tau fakahaaʻi ʻetau ʻofa ki he kakai, ʻa ʻetau fai ha ngāue. When we do a work. He ko hono ʻuhinga he ko hono finangalo ia ke tau fai. For that is his will. Mai ko e moʻui ʻoku fufū fakataha mo Kalaisi, ʻoku ʻikai ʻiloʻi ha vaivai pe fakamahamahalo ai. Amen. Amen. ʻAi ke pau e tui. Let our faith be certain and assured. Fakaʻofa ʻaupito kapau he ʻikai ke pau ʻetau tui. How sad it would be if our faith was not secure. Tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani he ʻaho ko eni. See the many things that are happening in our world today. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke tau nofo fakakaukau ki ai he ko hono ʻuhinga he toe faifai pea te tau toe ʻalu ai kitautolu ia ki falemahaki ko ē kau ʻatamai vaivai mai. Fiemaʻu pē ke fokotuʻu maʻu ʻetau tui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa fika ʻuluaki ia. ʻOku fiemaʻu pē ke pau ʻa ʻetau nofo ʻi heʻene moʻoni. Pea ʻoua naʻa toe afe ki ha toe meʻa kehe. Talamai ʻe Sēmisi, ko e lotu ʻi he tui ʻe fakamoʻui ʻe ia ʻa e mahaki, pea ʻe fokotuʻu ʻe ia ʻe he ʻEiki. Pea kapau naʻe fai ʻe ia ha angahala, ʻe fakamolemoleʻi ia. ʻOua ʻe tuku ʻa e lotu, pea tui ki heʻetau lotu. And we must have believed He ko e ʻOtua ia te ne tali ia ʻetau lotu. Who is a God who will answer our prayer. Pole ia ʻa Sēmisi. That is the challenge from James. ʻIkai ko e lotu eni, ʻikai ko e tui eni ʻa kinautolu ʻoku nau tākoto. Ko e tui eni ʻa koe ʻoku ke ʻalu ʻo fai e lotu. Amen. ʻO ʻalu atu, ʻo ʻalu atu ʻo lotu ʻi he tui. ʻIkai ke toe ʻalu atu koe ke toe hanga ʻo toe fakalotosiʻi e mahaki. ʻOku fiemaʻu ʻa e tui ke tau ʻalu mo ia. We must journey with faith. Fakatatau kotoa pē ʻa ʻene fai ki hono finangalo. ʻE 1 Kolinitō vahe 24 veesi 30, talamai ai. 1 Corinthians chapter 20. ʻE tau ʻiloʻi ko ia hano finangalo, ʻoku maʻu ai pea mo e poto. Veesi 24, pehē, ka ko e mālohi ʻo e ʻOtua mo e poto ʻo e ʻOtua ʻa Kalaisi kiate kinautolu kuo ui ʻi he kakai Siu mo e kakai Kiliki. ʻUluaki, ko e mālohi mo e poto ke fakamoʻui. Haleluia. Power and knowledge to save. ʻOku tau fiemaʻu e mālohi kiate kitautolu, he ko e vaivai kitautolu. We need to be strengthened, for we are weak. Pea ke tau maʻu e poto ʻo e ʻOtua, he ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi poto ia ʻi māmani. For there are many knowledges in the world. Lahi e ngaahi poto ia, ko e fakapoto pē mo e whatever poto. ʻIkai ke maʻu e wisdom of God. We don't know where we're gonna end up. ʻIkai ke tau ʻiloʻi pe te ko fē ia e feituʻu te tau aʻu ki ai. ʻE faʻahinga ʻoku nau fakakaukau, nau poto ange nautolu ia hai mo hai mo hai fua. Lelei ʻaupito pē ia. Ko e meʻa pē ʻoku ou tokanga ki ai, fakaʻamu pē ke tau maʻu e poto ʻa e ʻOtua. That's it. Full stop. Pea ngata ai. ʻOua te tau toe ʻai tautolu ke tau toe poto kehe mei ai. He ko e meʻa ia te ne ʻomai kiate kitautolu ʻa e fiemālie mo e nonga. Te ne ʻomai kiate kitautolu ʻa e vaʻa hala ko ē, ʻa ia ko ē he ʻikai ke toe ʻilo ia ʻe ha taha ke fai ai ʻalu. ʻIo, ko e poto ia ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange heni, ʻoku ʻikai ke filifilimānako pe lautuʻunga ʻa e ʻOtua ai. Talamai naʻe aʻu ia ki he Kiliki pea mo e Senitaile, mo e Siu. Naʻa ne ʻofaʻi ange kinautolu, ʻia kinautolu ko ē naʻe muimui ko ē. ʻIo. Ei. Tokangaʻi, naʻe hiki ʻa e ʻOtua ʻo ʻofaʻi ʻa kinautolu tau pehē ko e kakai taʻetui mo e meʻa. Ko e ʻOtua ʻoku filifilimānako. Ko e ʻOtua pē ia ʻoku faitotonu, pea ko e ʻOtua ʻofa. Ka ʻoku ne ʻomai e faingamālie. Ne ʻoange faingamālie kiate kinautolu ʻoku nau loto ʻaki. Willingly ke kumi mo fai ʻa hono finangalo. Talamai ko e meʻa naʻe hē ai ʻa ʻIsileli. Mavahe kinautolu ia mei he finangalo ʻo e ʻOtua. And this is why Israel departed from the will of God. Naʻa nau fakatatau kinautolu ki he ngaahi kaungāʻapi, kauʻāfonua. Pea naʻa nau iku ai pē ko ē ʻo nau tauhi tamapua kinautolu mo. Those who served idols. Aʻu mai ai pē ki heʻenau fili mo honau tuʻi ʻo kinautolu. Even as they chose for themselves their own king. Ko hono ʻuhinga pē naʻa nau tukutukunoaʻi ai ʻa Sihova. ʻA ia ko honau tokoni ofi. Ko e taimi ʻoku mavahe ʻa e ʻOtua mei ha moʻui ʻa ha tangata, ʻoku ʻasi leva e loto fakakakano ai. Anytime a man departs from the will of God, we see their flesh. Fakaʻofa ʻa e moʻui ia ʻoku kuo hiki ʻa e ʻOtua mei ai. Te tau fakakaukau pē ʻoku tau kei fononga pē pea mo e ʻOtua, ʻosi fuoloa hono liʻaki kitautolu. Ko ʻetau fononga ko ē ko ʻene meesi pē pea mo ʻene ʻaloʻofa. Journey that is only his peace, his mercy, and his compassion. ʻIloʻi ia ke tau foki kei taimi. We need to realize this so we can return while there is still time. ʻOku teʻeki ai ke hoko ha meʻa kiate kitautolu. And nothing has happened to us. ʻI ai ha meʻa te tau fepaki mo ia. Anything that we will, mahino pē kiate kitautolu. Come against. Kuo pau pē ʻe ʻi ai hono ikuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. There must be Talamai ʻe he veesi hono 30. Ka ko e meʻa ʻiate ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū, ʻa ia kuo hoko ai ia mei he ʻOtua kiate kitautolu. Ko e poto, mo e fakatonuhia, pea mo e māʻoniʻoni, pea mo e huhuʻi. ʻA ia ko hono lelei eni, pea mo e tāpuaki ʻoku maʻu ʻe kinautolu ko ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. He kuo fakamoʻoniʻi ko e ʻOtua, For we have testified that God ko ia e fakatafenga naʻe ʻuhinga ai ʻa ʻenau feohi māʻoniʻoni pea mo e ʻAlo. Amen. That through God is the reason why we were able to be unified or reconciled to the Son. Ko e hā hono ʻuhinga? What is the reason? He kuo ne ʻosi foaki ʻa e poto mo ʻene ʻilo. He has already given us his knowledge and wisdom. Ke fehokotaki ia pea makatuʻunga ai. To connect together with and may become the foundation ʻO ʻene ʻofa moʻoni. Of his true love. Kolose vahe 1 pea ko e veesi hono 10 pea ʻene fale. Pea ke mou ʻaʻeva ʻo taau pea mo e ʻEiki. ʻO fakafiemālie ʻi he meʻa kotoa pē. That you may live a life worthy of the Lord and please him in every way. Pea ke mou fua lahi. Bearing fruit in every good work. ʻI he ngāue lelei kotoa pē. In every good work. Pea tupulekina ʻi he ʻiloʻi ʻo e ʻOtua. Growing in the knowledge of God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻAʻeva ke taau pea mo e ʻEiki. ʻAi ke taau, ʻai ke mahino ʻoku hōifua mai hono finangalo ki heʻetau ʻaʻeva. A life worthy, living worthy. ʻOku ʻikai ko ʻetau heva noa ia, ko ʻetau ʻaʻeva ko ia pea mo e ʻOtua. Is living with God. Puke, puke ʻa e tūkunga loto lelei. A right heart. He ko ia ʻoku fai e fetuʻutaki pea mo e ʻOtua. ʻOua naʻa fakaʻatā ha faʻahinga tūkunga loto kehe. Let us not allow any other ʻA e meʻa lelei kuo ʻosi hanga he ʻOtua ʻo teuteuʻi moʻou. Attitudes to come in and hinder what God has prepared. Ke lava ke tau sio ki ai. But we can see it. Ka ko ʻetau tui ko ia ʻoku lava ai ke tau sio ki ai. But by our faith, we can see it and believe it. So we need to be honest about our walking with God. He ko ʻene totonu ko ia ʻoku tau ʻaʻeva ai pea mo e ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē taimi ko e fakameʻapangoʻia pē he taimi, unfortunately. Unfortunately, there will be times ʻOku tau fakakaukau tau kei ʻaʻeva pea mo e ʻEiki. when we will assume we are still walking with God. Ka ko kitautolu pē ʻoku tau kei ʻaʻeva pē. But it is only ourselves walking alone with ourselves. The Lord is far from us. Mavahe ʻEiki ia. ʻOku ou kole kimoutolu, talavou mo e finemui. And I challenge you, young man and young woman, ʻAʻeva pea mo e ʻEiki. Walk with the Lord. ʻOua te ke hanga ʻo fai ha fili pe ko ha laka, ke ke ʻalu ʻo hoko ai ko e palopalema hoʻo moʻui. Not make a wrong decision and decide will bring problems to your life. Ko hono ʻuhinga, naʻe pehē ʻe he fānau ko eni ko ē, naʻa nau fou atu he ʻuhinga ko eni. Naʻa nau aʻu ki he tuʻunga, naʻe ʻikai ke nau toe lava fakafoki kinautolu. These children that I spoke of, they were not unable to return home. Pe ki he tuʻunga ko ē naʻe finangalo e ʻOtua ke nau. Or return to the position in which God had already destined for them. No. ʻOua naʻa mou aʻu ki ha tuʻunga pehē. Mou ʻilo pē ʻoku kei ʻi ai e feituʻu ʻoku lava ke mou foki ki ai. There is still a place that you can return to. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. That is the Lord Jesus Christ. Kapau fakamamahiʻi e tamai mo e faʻē, pe ko e hā faʻahinga meʻa ʻoku fāmili ʻoku ʻikai ke nau lotu pe ko e meʻa. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Whatever issues there may be within the family unit, Jesus Christ. ʻAfeʻi ʻa Sīsū ke hoko ko ho ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Invite Jesus Christ to become your Lord and Savior. Ko e fiemālie ia ʻoku nonga. He is the peace that is true. ʻOua ʻe nofo fakafalala he tāpuaki ʻaneafi. Do not depend or trust in the blessings of yesterday. He ko e ʻOtua ʻe fakatupu meʻa foʻou. For he is a God of new creation. Foʻou ʻa e ʻOtua he ʻaho kotoa pē. He is new every day. Pea maʻu ai ko ē ke tau lotu ʻi he ʻaho kotoa pē. And that is why we need to pray every day. ʻOua naʻa ʻi ai ha mōmeniti pe ko ha houa ʻe misi ai e lotu. Let there not be a moment or hour where we miss. ʻIkai ko e ʻuhinga ko e lotu pē maʻau. Tokolahi pē ko e ngaahi fiemaʻu lahi ʻoku ke fai ki ai e lotu. You're not just praying for yourself, but there are many people who need prayer. And we need to pray for. Ui koe ʻi he kuonga ni, ke ke tuʻu he vahaʻa ko ia. To stand in that gap. ʻO fakahoko e fiemaʻu ko ia. And connect that need. Taha e fakatātā mahino fekauʻaki mo hono fai e finangalo ʻo e ʻOtua. One very clear example of doing the will of God is Sīsū. Jesus Christ. Talamai naʻe kiʻi ʻalu siʻi atu ia. Pea fakatō foʻohifo. ʻO pehē ʻa ʻene lotu. After a short while, he fell and said, Father, Kapau ʻe malava ke fakalaka ʻa e ipu ni. This cup can be. ʻOua naʻa fai hoku loto. Pass me. Please do not do my will. Fai pē hoʻo finangalo. But may be your will, will be done. Ko e lotu ia ʻa e māʻoniʻoni. That is the prayer of the righteous. Ko ʻene ʻomi ko e sīpinga mo e fakatātā kiate kitautolu. That he's given unto us as an example. Pea fēfē ke tau kiʻi tukulolo hotau loto. How about we surrender our hearts Ka fai e loto ʻo e ʻOtua. and do what God wills for us? Tukuange hotau kita. Ko e meʻa ʻoku tau fakakaukau tau malava. And what we think we can do. Tau fakamālō ko hono ʻuhinga ko ʻetau tau malava, ko ʻene malava. We give thanks because through him we are able to do all things. Kapau pē ko ho finangalo ia, ʻOtua. But if that is your will, God, Ko ʻene kole eni ki heʻene Tamai. This is Jesus' request to the Father. Foha, ʻoku anga fēfē ʻoku ke kole ki hoʻo Tamai? Son, how do you ask your Father? Moʻoni ko e ʻOtua pē ia. Ka naʻa ne fakahaaʻi ʻa e tuʻunga ʻo e foha ki he Tamai. Ko e sīpinga mo e mōtolo kiate kimoutolu ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine. Fai pē. Kae ʻoua naʻa faʻiteliha pē au, ko koe pē, ʻe ʻOtua. ʻOua naʻa hangē ʻetau lotu ko e lotu ki he ʻOtua ko ē ʻoku, ʻa e ʻoku tau lotu atu pē ia ka ʻoku ʻikai ke toe lea mai ia. Ko e ʻOtua ʻe talamai ko e ʻOtua taʻeʻiloa ia. Tau lotu ki he ʻOtua ko ia ʻoku ʻiloʻi. ʻOku ʻiloʻi ko ia pea ʻoku ne fai e fakamoʻui. Pray to the God who is aware, who knows, and can save. ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke mate. Kole mo meʻa ke. Please rise to your feet. Kapau ʻoku ʻi ai ha fiemaʻu lotu ʻi he efiafi ni. If you have a prayer need, ʻOku ʻatā pē ʻōlita te u fakaʻatā. The altar is available to you. Hā pē ha fiemaʻu. Whatever your need is. ʻOku ou tui ko e folofola pē eni naʻe ʻomai ke fai e vahevahe ai he efiafi. I believe this is the scripture that was given. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito e finangalo ʻo e ʻOtua. The will of God is very important. He taimi pōpōʻuli ʻoku tau fononga atu ai. In the time of darkness that we are journeying in. Faingataʻa ke tau hanga ʻo tala pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. It may be difficult for us to tell what will happen tomorrow. Kapau ʻoku ʻikai ke malava e puleʻanga mo kinautolu ko ia The government and those who are leaders of our country ʻo ʻiloʻi e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani. cannot foresee what is happening in our world. Hā e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. What will happen tomorrow? Pea ʻe anga fēfē leva kitautolu ko eni. How can we ourselves ke tau ʻiloʻi. come to know it? Meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi. This is the only thing I know. Fakatatau ki heʻetau folofola. In alignment with His word. Fiemaʻu ke tau ʻiloʻi e finangalo ʻo e ʻOtua. We must know the will of God. Ko e pau ia kiate kitautolu. That is sure for us. ʻI he taimi ʻoku tau ʻiloʻi ai ʻa hono finangalo. That when we know the will of God, Ko e nonga ka ko ha nonga ʻe fiemālie e loto. Peace that surpasses all understanding. ʻIkai ke tau hohaʻa tuʻu tautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko. We will not be wavered or worried about what is happening around us. He ʻoku tau ʻosi ʻilo ʻoku ne ʻosi. For we know that He is with us, Pukepuke ʻa ʻetau moʻui mo e ʻAfini. that He is in control. Lolotonga pē hiva kau hiva, hiva ko eni. As the singers sing this song, ʻI he fiemaʻu lotu. ʻE ʻunuʻunu mai ki he ʻōlita. If you need prayer, ʻOsi pē ʻa e hiva te u fai leva e lotu maʻau. ʻOsi. ʻE Tamai, mau fakamālō, mau fakafetaʻi, ke fakahīkihikiʻi, pea ke fakalāngilangiʻi ai pē ho huafa ʻi heʻemau moʻui. ʻEiki, mau fakamālō atu ko e toe lea mai he efiafi ko eni. Ko hoʻo ʻofa ʻoku kei fakahaaʻi pē ki ho siasi, ki he fāmili, ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, mau tuʻu ʻi he ʻao ke mau fakamoʻoni. ʻIo ʻEiki, ke ke malava pē ke fai homau fakaliliu, homau fakatafoki. Ke ke lava kimautolu ʻEiki ke toe fakafoki mai kimautolu he anga ʻemau fili, pea mo e holi homau loto. Ko koe pē ʻoku malava ke ke fakafoki mai kimautolu ki ho fatafata ʻofa. Ko ia pē te mau maʻu ai e fiemālie. Ko ia te mau maʻu ai e tāpuaki ki heʻemau fānau. ʻIo, mo e fāmili hono kotoa, ʻEiki Sīsū. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe. Ko e ngāue mai ʻa e ʻAfiona ʻi ho Laumālie kiate kinautolu naʻa fai laka he efiafi ko eni ki he ʻōlita. ʻEiki, ʻikai ke u ʻiloʻi au e ngaahi fiemaʻu kotoa ko eni, ko koe ʻoku ke ʻafioʻi. He ko hoʻo fānau kinautolu. Ko ʻemau lotu pē Tamai, fakafetaulaki mai ʻo fakatatau pē ki he lahi faufau ʻo e ʻAfiona. Fakamonūʻia mai, ko e fakaai ʻEiki ki he ngaahi fiemaʻu kotoa ko eni. Mau lotu atu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi fiemaʻu fakaesino, ko e mahaki fakaesino mau claim ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, mo ʻene fakamoʻui ʻi heʻenau ngaahi moʻui. ʻIo ʻEiki, haleluia. Mau fakamālō ʻEiki, mau fakafetaʻi, ko e ngaahi tāpuaki, mo e fakamonūʻia, mo e fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Ko e ʻamanaki lelei, ko e ʻamanaki lelei ʻoku moʻui, ʻoku mau fononga mo ia he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ko e toe lea mai, ʻEiki ē. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa e pongipongi na mo e ngaahi meʻa ʻe hoko ki ai. Teʻeki aʻu ki ai ʻemau ʻiloʻi. Ko ʻemau lotu pē ʻi heʻemau tui, ʻEiki, tuku muʻa ke tau toe fononga pē ʻa e pongipongi na. ʻI ai e ngaahi meʻa fokotuʻutuʻu ʻe Sētane ke ne hanga ʻo puke tuʻu, ʻo ne hanga ʻo tāmateʻi ai ha moʻui pe ko ha laumālie ʻa e pongipongi. ʻEiki, ko ʻemau lotu, maumauʻi ange ʻene ngaahi tauhele kotoa pē. Maumauʻi, vete ange ʻEiki. He ko hono ʻuhinga kuo ke ʻosi ikunaʻi ʻe koe ʻi Kalevale ʻi ho sino māʻoniʻoni. Ko e ʻEiki, hāʻele mai ho Laumālie ʻo nofoʻia kimautolu mo e siasi, ʻa e kau taki, mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻEiki, mau kau fakataha ai. Ngaahi meʻa naʻe tonu ke hū ʻo kau ki ai ʻemau lotu ʻEiki, fakakakato ia ki ho lotu. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ʻofa atu ʻo Tamai, feohi mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa ho ʻaloʻofa ʻiate kimautolu kotoa pē. ʻOua muʻa naʻa hiki, kae fai pē.